Ad tebɛem arrac-agi-nneɣ avec la gerbe de fleurs. Ad nɣer lfatiḥa fell-asen, ad netṛeḥḥem fell-asen. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. من أجلك عشنا يا وطني، نفدي بالروح أراضينا. Ay idurar, ay idurar, tiwim-d lferḥ i tuddar. A tamurt-iw, tamurt idurar, icebḥen s ideflawen, tefkiḍ-d irgazen d leḥrar, d nutni i kem-iɛuzzen. A tamurt-iw, tamurt idurar, icebḥen s ideflawen, tefkiḍ-d irgazen d leḥrar, d nutni i kem-iɛuzzen. Imudd-asen Allah lhiba, ad ttqaddimen ur ttuggaden. Imudd-asen Allah lhiba, ad ttqaddimen ur ttuggaden. Aql-aɣ nusa-d. Yiwen wass nxeddem-d yiwet n tikli n usmekti, amenzu n novembre. Ad nelḥu si l'Étoile alamma d taddart n Lejdid, u même temps ad nẓer les sites anda mmuten ccuhada-nneɣ iweqquren, iwsawen di lehna, ad nawi lɛibad imeqqranen ad ɣ-d-imlen anida, wigad yessnen amkan. Nniɣ-ak tura qrib ad naweḍ, ncallah, ad awḍen bxir wa ɛla xir, wa d-uɣalen bxir wa ɛla xir, d ayen zemreɣ ad ak-d-iniɣ nekkini. Ad ssutreɣ deg wagi d adeg amezwaru, neɣ d amkan amezwaru, anda llan, anda ɣlin sin imeɣrasen, sin ccuhada. Dagi deg umkan-agi, uqbel ad d-nefk abruy, neɣ cwiṭ umeslay ɣef umkan-agi, ad ssutreɣ deg-wen dqiqa n tsusmi. Nekkni ass-agi kana, acḥal n sna-agi tura, si ɛam 62, amkan-agi ur t-id-nẓur, aṭas n wigad ur nessin ara. Nekkni asif-agi amkan ur d-neḥfuḍ. Aṭas n ccuhada i yemmuten deg-s, ur d-neqqar kan At Iɣil Ḥemman neɣ At Iwaquren, llan iberraniyen, s lfeḍl n Rebbi akked lfeḍl-nsen, i niweḍ s ass-agi, ad neddu leɛlam-nneɣ ad trefref s lɛezz d cceref. Ayetmaten, aṭas i yemmuten dagi. D acu nekkni tura dagi bac ur nessemɣar ara fell-awen, ad d-yemmuten dagi kana d tin-agi, d tin dagi. C'est pour ça i d-nenna belli d ccuhada yusan ad mmten f tmurt n Lezzayer bac ad tt-id-ḥyun. Wigi d imellaḥen, ur nesɛi ara ismawen-nsen, walakin ad d-nawi ismawen-nsen ncallah tura, madam nger-d iman-nneɣ, ad d-nesken ttarix i les jeunes d-iteddun. Aql-aɣ nusa-d ad kem-nẓur, ad nfekker wid yemmuten. Yerḥem win yemmuten d aḥrur, Allah yerḥem mkul atmaten. Aql-aɣ nusa-d ad kem-nẓur, ad nfekker wid yemmuten. Yerḥem win yemmuten d aḥrur, Allah yerḥem mkul atmaten. Yerḥem ssadat d lejdud, am ass-a nelḥeq ɣur-sen. lmumen. Dinna fell-as ad ḥarben, s kra n win yellan d lmumen. Dinna fell-as ad ḥarben. A tamurt-iw, tamurt idurar, icebḥen s ideflawen, tefkiḍ-d irgazen d leḥrar. D nutni i kem-icebbḥen. Dagi d yiwen umkan i yemmuten waṭas. Mmuten 13 deg yiwwas. 13 deg yiwwas i mmuten. Wis 14 deffir-i waḥed 3 cchur gar-asen. Amkan-agi kan wulfen neqqen deg-s, xeddmen les embuscades tout le temps. Akli Ɛumar, Akli Ɛmer, Akli Qasi, Akli Ḥmadac, Akli Ḥmadac, Akli Ḥmed, Ḥadac Mulud, Ḥadac Saɛid, Fectaḥ Muḥend, Derwic Saɛid, Derwic Ɛli, Derwic Ḥemmu, Karac Ḥmadac, Lɛetrus Arezqi, Lɛetrus Ḥemmic, ila sagi kana Lebɛal, ila Lebɛal Ɛli. Ɣef nṭiq ɣef ssma mmuten tmanya n medden. Iruḥ-d Ɛmer n Ḥmimi d Lalizu, fkan-t-id Lalizu d argaz n Nna Tɛacurt. Iruḥ-d, zewren-t-id. Ligat-nni tebɛen-d seffir. Iɛedda-s imensi yiwen dagi. Almi d asmi d-ɛedda, inek ttedduɣ abrid abrid, inek almi asmi wwḍeɣ ttedduɣ-d, inek ruḥeɣ ɣer dɣa war sufell tzemmurt, inek ḍehren igumiyen. Inek inṭeq-d yiwen, ini-as: "Aja-t-nneɣ." Ini-as: "Ala, meqqar wagi, ma tenɣeḍ wagi, ṭerq uqerru-s, iga dagi, wagi dagi ad berna deffir." Inek akken i ḍeɣrat Ɛli Welḥaǧ, inek sliɣ i lbarud. Yewweḍ ɣer l'étoile, hattah. Ɛmer n Ḥmimi, t-irḥem Ṛebbi, i d-tefka-d Lalizu, asmi mmuten tmanya n medden dagi. Dagi kana xedmen l'embuscade lɛesker Mayu. Xedmen dagi waḥed 1 kilomètre akka sagi deg usawen-agi. Wɛan la liaison militaire, tekna-d ɣer dagi, la liaison n setta medden-agi. Qal ad tewten tinna, qal ad ṭṭfen sin yettuṭṭfa. Asmi ttmuqulen deg allen-nsen, qqar-as ukla abraras, s amkan-ihin, wɛan belli atni setta medden. Ṣafi xir setta wala sin. Xaṭer lukan witen sin-nni, setta-agi kan ad menɛen. Ila lemneɛ dagi. Leṭṭa yeddan waḥed balak 1 kilomètre sinna, leḥqen-d setta-nni ɣer dagi. Ad asen-yeɛfu Rebbi, tirin fell-asen, nɣan-ten akken ma llan. Afḍis yerwel, yemneɛ syagi kan, yeblisi ɣer dihinna, bac ad yeṭṭef amkan, yuɣ lḥal-agi ur ɛad yewweḍ s amkan, kemmlen-as. Yella Zeggan Muḥend, yella Ɛzizi Yidir, yella Laǧ Lḥasen, yella Musawi Yeḥya, yella Leḥlu At Rbaḥ, yella Mliki Saɛid, yella Ḥaddac Muḥend, dagi win ɣer dihin, nɣan-ten. D wigi ccuhada yemmuten, presque d tagi d lɛamalya taneggarut. Nten, tweḍḍan, ẓẓullen, almi ruḥen ad swen, yella lɛinṣer i leǧwayeh-agi, ur ẓriɣ ara, akka i d-nnan, almi swan, ruḥen jebden fell-asen. Il paraît que ugaden mmuten, mmuten akk ugaden-nni, yeggra-d yiwen, yeggra-d yiwen, Ɛzizi, wagi At Weɛziza, Yidir. Yidir n At Weɛziza, as-qqaren ad d-niniḍ anda llan wiyaḍ. Amek i yexdem? La yessusuf aɛsekri-nni. Yessusuf s udem, ḥaca-twen. Akken ad t-yesnirvi, ad t-ikemmel. Yebɣa ad yemmet, ula d netta akken ur d-yettbeyyiɛ ara. Voilà, c'est pour, akkagi ten-nɣan i sebɛa yid-sen. Après lɛesker, skren-tt leɛyaḍ, les cris de joie. Nekni iḍ kamel ur ɣ-ǧǧin ara neṭṭes, ad talin ɣef ssqef n lḥara, ddewwiren dagi zuzaman i nezdeɣ. دينا من أجلك يا، من أجلك يا وطني. أبطالا كنا لا نرضى غير الأمجاد تحيينا، نزهو بالماضي في ثقة والحاضر يعلو ماضينا. فجرنا الثورة من أزل، سجل يا دهر معالينا، والنصر الأكبر كان لنا مجدا من صنع أيادينا. من أجلك يا، من أجلك يا، يا وطني. جيش التحرير. Bijar, Bijar aɛdaw n Rebbi, aɛdaw n tmurt n Lezzayer, yexdem ttarix i tmurt n Lezzayer, surtout la Kabylie. Nɣan lɛibad, ur ttqenɛen ara, ɛeddan serɣen-ten. En 57, serɣen Behlul Ɛli, Lebɛal Saɛid, Derwic Sliman, Mesɛudi Lmedɛu, Ɛemmar Uqasi. Wigi nɣan-ten, ur semṣal tasa-nsen, kemmlen-asen s tmes, serɣen-ten, nɣan deffir-sen Akli Saɛid. Wagi, Ɛmer At Musa, nekkni d imeksawen, d imeksawen dagi, i t-ufan d Qasi At Muccent. Ass amezwaru yusa-d ad yezdem dagi meskin, iruḥ deg Liṭwal, yufa-t-id dagi, yezdem dagi yuɣal, lḥal-aqas ad tmut tafla s Rebbi. Nekkni neksa dagi. Nufa nekkni dagi, dagi i yeɣli, ur yenṭil ara. Ččan-t wuccan neɣ iɣiwit wasif. D nutni i kem-icebbḥen. A tamurt-iw, tamurt idurar. Icceḍḥ-as ideflawen. Tefkiḍ-d irgazen d leḥrar. D nutni i kem-izedɣen. Imudd-asen Allah lhiba. Ttqeddimen ur ttuggaden. Imudd-asen Allah lhiba. Ttqeddimen ur ttuggaden. Ass-agi fell-aneɣ mechur, ad yensex di lkutub n ddin. Ferḥen ula d ṭṭuyur, imi teḥya tmurt n waddin. Ass-agi fell-aneɣ mechur, ad yensex di lkutub n ddin. Ferḥen ula d ṭṭuyur, imi teḥya tmurt n waddin. Adrar n Ǧerǧer, adrar n nnur, ad yeḥlu wi llan d amuḍin. Adrar n Ǧerǧer, adrar n nnur, d lmerṣem n lmujahidin. Ɣef widak iseblen leɛmer, ul-iw dima fell-asen d uḥzin. Ɣef widak iseblen leɛmer, ul-iw dima fell-asen d uḥzin. A tamurt-iw, tamurt idurar, icceḍḥ-as ideflawen. Tefkiḍ-d irgazen d leḥrar. D nutni i kem-icebbḥen. A tamurt-iw, tamurt idurar, icceḍḥ-as ideflawen. Tefkiḍ-d irgazen d leḥrar. D nutni i kem-icebbḥen, imudd-asen Allah lhiba. Ttqeddimen ur ttuggaden, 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 ttqeddimen ur ttuggaden.